Madam, misie, bonswar. Bann tit sa zournal la. Sa lane la, Cargo Handling Corporation pou aste kat nouvo portik ki pou kout 4 miliar roupi. Bann aktivite transbordman finn relanse apartir mwa out lane pase. Lapolis pe ofer enn rekonpans 400 000 roupi pou tou linformasion fiab ek otantik dan kes Kistnen. CSU finn trouv solision pou 85 poursan konplint ki'nn gagne dan 3 zan. Kanpagn pou relanse le 6 fevriye prosin dan Rose Belle. Meteo, tanpet Danilo kapav rapros avek Moris apartir demin, apre ki li finn afebli, li finn reintansifie. Deor rekonfinnman dan Langleter, yer finn anrezistre 60 000 nouvo ka COVID-19. Mersi ou pe get nou zournal. Bann aktivite transbordman finn relanse apartir mwa out lane pase, 317 160 kontener finn transborde ant out ek desam lane pase, kont 279 182 pandan mem peryod an 2019. Lor sa lanse la, Cargo Handling Corporation Limited pe oule bouste prodiktivite dan lepor dan bann lane ki pe vini, avek enn plan restriktirasion ek lakizision kat nouvo portik ki pou kout 4 miliar roupi. Daivik Rajkumar. Enn relans finn note dan transbordman de bann kontener apartir di mwa dout 2020 a se zour. Anefe, 317 160 kontener finn et transborde ant out ek desam 2020, kont 279 182 pandan mem peryod an 2019. Sa bann sif la temwagn d'enn repriz, sirtou apre linpak de lakriz de la COVID-19 dan Moris. Depi larepriz ki o nivo de la Cargo Handling Corporation, malgre tou bann apreansion ki ti ena, me nou terminn lane 2020 sur enn tre bonn not. Me par kont, apartir septam, nou finn konn enn repriz. An septam 2019, nou ti fer apepre 54 000 moves, me septam 2020, nou fer 63 000. Setadir nou pe koz preske 10 000 kontener de plis. Afin pou rehos laprodiktivite dan sekter di transbordman, la Cargo Handling Corporation Limited pe miz lor restriktirasion de so konpagni. De plis, Cargo Handling Corporation Limited pou aste kat nouvo portik o kou de 4 miliar de roupi pou renouvle so laflot. Priorite pou 2021, dabor sanzman o nivo de bann ameliorasion ki nou pans pou fer, restriktirasion an profonder a la Cargo Handling Corporation. Nou ena kat portik apele a et sanze o kour de sa trwa ou kat prosin ane a venir. Enn fwa ki Cargo Handling Corporation Limited pou dote de sa kat nouvo portik la a ot teknolozi, 1 milion de bann kontener pou kapav transborde anielman. Central CID pe anket lor lamor Soopramanien Kistnen, ki enn abitan Montagne Ory, Moka. Li ti ena 52 an. So lekor ti retrouve dan enn karo kann Telfair, Moka, le 18 oktob 2020. Bann sirkonstans letour so lamor soulev bann soupson ki finn ena akt kriminel. Lapolis pe met tou an ev pou rezoud sa kes la ek pou atrap bann koupab. Lapolis pe donk lans enn apel a piblik pou ki li partaz bann linformasion ki pou ed bann anketer idantifie ek aret bann koupab. Enn rekonpans ofisiel 400 000 roupi pou ofer a tou dimoun ki donn linformasion otantik ek fiab. Lapolis rasir piblik ki tou linformasion fourni pou trete avek pli gran serye e ki idantite informater pou res strikteman konfidansiel. Bann informater kapav adres zot an personn dan Central CID oubien telefonn o 210 8892 oubien telefonn o 5 858 37 22. Sete donk enn kominike biro komiser lapolis. Lekip Citizen Support Unit finn deza etabli so kalandriye aktivite pou lane 2021. Pou ena kou danvwa le 6 fevriye dan Rose Belle. Lemision Ansam avek CSU, difize an kolaborasion avek MBC, finn vinn bien popiler parmi bann Morisien. Depi so kreasion an 2017 ziska ler, plis ki 168 000 dimoun finn konsilte portay CSU, finn rezoud 85 poursan bann konplint. Madhvi Jagannath. Se an avril 2017 ki portay sitwayin zere par Citizen Support Unit sou lezid biro Premie Minis ti lanse. Pravind Jugnauth ti dir ki sete konkretizasion enn promes ki li ti fer dan so premie deklarasion an so kapasite de Premie Minis. Nou finn met sa sir pie Kouma mo dir, prinsipalman, pou nou res alekout di pep, me sirtou dan enn fason pratik e modern. E zordi, nou pe al ekrir enn nouvo sapit ki tre inportan dan listwar dizital de Lil Moris. 3 an apre so kreasion, lemision Ansam avek CSU, difize lor MBC, finn pran boukou lanpler parmi bann Morisien. 168 326 dimoun finn vizit sa portay la de CSU a se zour, 144 631 plint finn rezoli. Sete enn lane bien ranpli pou la Citizen Support Unit, sirtou kan nou finn gagn bann ka avek la COVID-19 ki finn arive. E il faut dire que Citizen Support Unit in the front line pour la distribution des food packs e osi dan tou bann fasilite ke Premie Minis inn deside pou donn bann dimoun diran sa period difisil la. Malgre le o e le ba, nou finn onor tou nou bann angazman dan nou bann CAB. E sa finn gagn fran sikse, sirtou ki ena nou 20 stakeholders ki ena avek nou sak semenn pou al zwenn bann sitwayin, zis pou asir seki le Premie Minis oule, setadir plis de proksimite ant sitwayin e tou bann servis ki gouvernman ofer. An 2020, lekip CSU ti organiz plis ki 28 levennman, dont de opportunity fairs dan lesid. Alor ki formasion bann fonksioner pe kontigne pou ofer enn meyer servis a bann Morisien, kalandriye pou 2021 li deza pre. Kou danvwa pou done dan Citizens Advice Bureau dan Rose Belle le 6 fevriye prosin. Danilo, depresion tropikal a 2000 kilomet Moris finn afebli dimans swar, me yer swar li finn reintansifie. Sitiasion pe swivi de pre parski Danilo kapav rapros avek Moris apartir demin. Dapre stasion meteo Vacoas, sa sistem la pa pou afekte letan dan nou rezion avan lafin lasemenn. Roshana Samal. Danilo, anefe, so lintansite li pe fliktie e se matin, donk, li revinn enn for tanpet tropikal e li pe evolie a plis de 2000 kilomet avek Moris e par rapor avek Rodrig, a plis de 1400 kilomet. Donk, se matin, li ti pe bouz enn tipe ver lesid, a anviron 10 kilomet par er, me okour de lazourne, donk, seki finn arive, li koumans fer enn viraz e gradielman, li pe bouz ver lesid-wes e evantielman, li pou adopte enn trazektwar zeneral de lwes. Kan li pou fer sa trazektwar la, donk evantielman, li pou koumans apros li de nou bann zil. E par rapor avek Rodrig, donk se Rodrig ki li pou konsern Rodrig enn tipe plis. Vi ki nou ena enn kouran der pertirbe e osi nou ena bann lign dinstabilite ki pe forme dan sa kouran der la, donk se sa ki pe travers Moris e osi a Rodrig de tanzantan e pe okazionn enn letan variab. Donk nou pou touzour ena enn letan sanblab kot nou pou ena bann long period ansoleye e par moman nou pou antrekoupe de bann period de pli intermitan. Bann previzion Vimal Mungal, meteorolog. Sistem zidisier pou met anplas bann diferan divizion apre amannman Courts Act. Biro Sef Ziz pe travay lor kreasion Financial Crime Division, Land Division, Family Division e Commercial Division. Sef Ziz ena prerogativ dezign enn kes devan enn ziz oubien enn divizion. Maya Lutchman. Nouvo Lakour Siprem, à l'angle des rues Edith Cavell et Desroches à Port-Louis, abrite la Family Division et la Commercial Division. Dan divizion familial pou tret bann divors oubien bann lezot kes familial. Li pou osi kestion de pansion alimanter, matrimonial ou familial. Bann demann interimer eyan tre a bann divors ou ot pou antandi ek delibere par enn ziz siezan o sin de sa divizion la. Divizion komersial pou tret, entre autres, bann litiz sou l'Insolvency Act e la Companies Act. Tout kestion relativ a bann operasion banker, bann aktivite offshore, o trademark, entre autres, pou determine par sa divizion la. Divizion de bann krim finansie pou tret bann kes lie a bann deli finansie an verti de bann lalwa enimere dan lanex 6 de la Courts Act, ki pou kapav et defere an Kour Siprem par le direkter de pourswit piblik. Kanta la divizion fonsier, li pou konsakre, entre autres, a bann ka lie a la propriete fonsier ek bann drwa de propriete imobilier. Wit ka agresion mortel lor bann gran dimoun finn anrezistre lane pase, mem sif ki an 2019. Par kont, bann ka agresion an bes, finn ena 627 ka an 2020 kont 766 an 2019. Sa lane la, nonb kanpagn sansibilizasion Crime Prevention Unit opre bann gran dimoun pou double. Crime Prevention Unit de lapolis, li pe prepar li aktivman pou lans bann kanpagn sansibilizasion opre bann trwaziem az. Lobzektif sa lane la, se atenn 10 000 dimoun atraver plis ki 200 kanpagn dan Moris, Rodrig ainsi ki dan Agalega. Zis pou lane dernier, nou'nn fer pa mal de kanpagn, mo kapav dir ou lao santenn de kanpagn de sansibilizasion, kot nou'nn tous apepre dan le 7500 senior citizen atraver Lil Moris. E set ane si ankor, anons bann prezidan de bann Senior Citizen Association e osi tou bann sant kominoter Lil Moris an antie, ikonpri Social Welfare Centre, Rodrig osi, ki zot pran kontak avek nou. An 2019, wit ka agresion mortel anver bann personn aze ti note. Sa sif la pa finn sanze an 2020. Toutfwa, bann ka violans anver bann ene an 2019 ti sifre a 766, an 2020, nou not enn bes, swa 627 ka. Bann sif ki interpele, pwiske an debi sa lane la, enn oktazener finn mortelman agrese dan so lakaz, vizilans bien inportan. Nou, nou pou dir zot pran maximum de prekosion. Par exanp, a la mezon mem, bizin enn kontrol dakse bien strik. Zot pa les okenn inkoni rant kot zot san ki zot verifie lidantite de la personn. Zot bizin rasire ki la personn ki pe vinn kot zot, se enn personn de konfians, ki zot kone. Nou osi dir bann personn aze pa gard gro som darzan a la mezon. Ena osi le handhold operation ki le komiser de polis la met sir plas, kot nou fer ena bann neighborhood officer ki al sir plas, al check bann personn ki viv sel. Mbigay, ki ena 74 an e ki abit Rozil, li parmi bann dimoun ki finn swiv bann kanpagn de Crime Prevention Unit. Li pran tou bann prekosion neseser. Se leka egalman pou Vid, ki li abit Beau Bassin avek so madam. Mo'nn al ekout Crime Prevention Unit, sa bann prekosion ki zot inn dir nou bizin pran la, be mo kontigne pe aplik li dan lakaz. Kadna partou, 24 lor 24, ninport ki vini, fode mo kone kisannla pou mo ouver laport, sinon mo pa ouver. Kan mo al labank, mo pa al mem ler touletan. Ler la varye, me mo pa fer mem semin osi. Bizin sanz semin. Atansion, ena dimoun ki vey mwa kan mo rant dan labank. Mo bien tris sa ki inn arive pou sa madam 82 an la, sirtou li tom dan bann kategori trwaziem az. Dan leparaz la, erezman mo ena bann bon vwazin. Me kwak sa, par prekosion, met kamera. Mo ena alarm. Plis enn gro lisien nwar, bann lapolis la osi vinn inpe pli close. Kouma si ena bann ti problem, zot vini. Nou rapel ki pou denons tou bann ka violans anver bann gran dimoun, bizin konpoz nimero hotline, setadir 148. Zis 265 lor 838 propriyeter seval finn deza soumet zot aplikasion pou gagn enn Personal Management Licence. Se seki Gambling Regulatory Authority finn anonse dan enn kominike. GRA dir egalman ki li pe akord enn nouvo dele a bann propriyeter ki pankor soumet zot aplikasion. Sa lotorite la pe anons bann sanksion an ka non-respe dele ki'nn prolonze ziska le 31 zanvie prosin. Bann kontrevenan pa pou gagn drwa oper dan sirkwi ipik sa lane la. Kouma ou kone, bann Angle pe viv enn nouvo konfinnman. Premie Minis Boris Johnson finn anons sa yer. Obzektif se pou lit kont propagasion nouvo varyan koronaviris ki pli kontazie, apre avek plis ki 50 000 nouvo ka toulezour, nonb pasian dan bann lopital angle finn ogmante par preske enn tier, finn depas 40 % pli o pik premie vag. Dapre Boris Johnson, dan reportaz ki pe vini, nou propoz ou zordi tanto enn antretien avek Ismail, enn Morisien ki baze dan Lond e ki ena COVID-19. Jalila Asinali finn koz avek li. Avek plis ki 75 000 mor, Rwayom Ini li enn de bann pei Lerop ki finn plis andeye par COVID-19, ek sa tandans la finn agrave sa bann dernie semenn la. Bilan bann kontaminasion pe depas 50 000 par zour. Parmi sa bann ka la, nou kont enn nou bann konpatriot. Ismail ena 35 an, li res Lond, ek tou resaman, li finn teste pozitif a COVID-19. Li'nn koumanse avek mo'nn perdi mo smell, mo taste inn ale. Letan mo'nn perdi mo taste, lerla mo'nn desid pou fer enn test. Lerla mo'nn al lor internet, mo'nn order enn test. Lerla landime, bann inn avoy mwa sa par lapos. Mo'nn fer test la, mo'nn met li dan lapos. Landime, mo'nn gagn rezilta par email avek enn text message. Mo depi Moris, so mo'nn refer back to traditional medicine, turmeric, dimiel, limon, zinzam, me Pou medsinn, pena bel medsinn apar parasetamol, bann zafer koumsa, zis pou pain relief. To pa kapav al lopital isi kan to ena COVID. Ena special ward, sa zis si gagn bann extreme symptom. Si to pa pe kapav respire, ki to bizin ventilation, swa la, lerla lanbilans vinn pran twa, zot amenn twa dan special ward. Mo permanently an izolman parski mo travay depi lakaz. Yer, Rwayom Ini finn vinn premie pei dan lemond ki finn deplway vaksin kont COVID-19 pou group farmasetik AstraZeneca ek Liniversite Oxford. Li ti osi premie pei pou servi vaksin Pfizer-BioNTech mwa dernie. Ismail pe revinn lor ki so lantouraz panse lor vaksinasion. Pou lemoman, ena mixed feeling. Vaksin la, li nouvo. Dimoun pa konn so side effects, so long term effects. Ena always that bit at the back of the mind. But vaksin la, se enn lespwar pou reouver frontier e tou zafer vinn normal. Ismail pe refer gradielman, li pe benefisie depi enn program personalize lor rekiperasion a domisil ki National Health Service, swa sistem sante piblik dan Langleter, finn met anplas, ena enn sit dedie pou sa online. Premie Minis Angle Boris Johnson finn donk anons enn rekonfinnman total dan Langleter pou lit kont propagasion nouvo varyan koronaviris. Bann lekol ferme, bann zelev pe bizin aprann a distans. Yer, anviron 60 000 nouvo kontaminasion finn anrezistre. Shehzad Juman. Lindi aswar, Premie Minis britanik Boris Johnson finn anons retour o konfinnman de tout Langleter pou lit kont propagasion nouvo varyan koronaviris pli kontazie. Sa nouvo konfinnman la pou osi strik ki selwi ki ti met anplas dan printan e li pou dire, si bann kondision pe dir bizin, ziska mi-fevriye, se seki Premie Minis finn anonse lor televizion. Dan bann lopital angle, le nonb de pasian ki finn atin par le viris, pre de 27 000, finn ogmante de pre d'enn tier an enn semenn ek finn depas 40 poursan, le pli o du pik de la premier vag, Boris Johnson finn dir. Bann lekol pou ferme ek pou pas a lansegnman a distans depi sa mardi la mem, konfinnman pou rant an viger apartir merkredi, 0 er 1. Bann lekol, kolez, liniversite pe res ferme. Bann dimoun bizin res lakaz, sof pou bann irzans. Mo bizin souligne ki lasitiasion li tre inkietan o Rwayom Ini e, selon tout probabilite, le strict lockdown pou kontinie pou le prosenn semenn avenir. An konsekans, nou, o nivo de la Haute Commission, nou finn pran bann mezir apropriye pou asire ki bann servis konsiler ki nou pe ofer a bann Morisien kontinie dan lamezir de bann lalwa e bann restriksion an viger. Nou finn osi pran bann dispozision exsepsionel pou resevwar bann dimoun dan bann ka irzan e ki nesesit enn deplasman an personn. Si bann kondision reini, konfinnman pou leve a la mi-fevriye avek enn akselerasion de la kanpagn de vaksinasion ki finn mene avek de vaksin, Pfizer-BioNTech e AstraZeneca-Oxford. Avek plis ki 75 000 mor, Rwayom Ini li enn de bann pei Derop le pli andeye par la COVID-19 e latandans finn agrave sa bann dernie semenn la. Bilan kontaminasion ki finn pibliye sak zour finn depas 50 000 e pe titway mem 59 000 lindi dernie. E dan lezot pei kouma Lamerik ek Lafrans, dimoun pe kritik lanter ki ena dan administrasion bann vaksin. Dan Lasinn, ena enn nouvo mezir konsernan karantenn ek dan Lafrik di Sid, plis ki 1 milion ka COVID-19 finn anrezistre, tandis ki Kenya finn reouver so bann lekol. Bann lapli intans ek lagrel finn provok flash flood dan Bolivi yer. Omwin kat dimoun finn perdi lavi. Tanpet la finn dire pandan anviron 30 minit. Meteo, avan nou termine, 4 er zordi tanto, for tanpet tropikal Danilo ti a anviron 2050 kilomet a les nores Moris. Li kazi stasioner, me li paret ki li pou deplas dan direksion zeneral lwes apartir demin. Danilo pa pou inflians letan lokal pou bann prosin de zour. Bann niaz asosie avek enn laliny instabilite ki vinn depi les pe inflians letan lokal. Previzion pou prosenn 24 er, pou ena niaz dan lasware ek pandan lanwit avek bann lapli dan les, lesid ek lor plato santral. Lapli kapav debord dan lenor ek dan lwes par moman. Apre bann ti lapli demin gramatin, demin lor oter, pou ena botan. Otmer pou vinn gradielman for pandan lanwit avek bann laoul depi sidwes, bann vag de lord de 2 met 50, bann sorti an otmer dekonseye apartir zordi tanto. Demin, soley pou leve dan Moris 5 er 36. Nou zournal fini isi, mersi e bonn sware.